So guys, apni khan la osor te bishi deri na aha hoise. Apni khan la osor te bishi na ahina bishi deri hua ba moi la face te pimples khan bi borta hoi jaise. Summer break na, summer break te video thik anibo bhabana kurise hoile bi moi bi para nai. Ena khata khata para hoile bi enaka time time te upload kuri thakibo. To ena kiman jun para subscribe kurise, unsubscribe na kuribi. Aro moi aji apni khan la osor te loi kena aha la tu bishi bhal video ekta ase de. Hat khali ba na thuru lage. Etu khan ke ekta pata sata hoile bi na loi kena thuru lage. To apni khan rukhi thakibo pare, etu ki te koa ase na koi na na. Etia moi etu ke, etu kuchu pata ba thuru le ase de. Acha, apni khan bishi manu para dikhi thake etu video te na, apni khan la kotha para etu ke ki mate comments kuribi to na. Enaka bishi dikhi thake, etu karne moi aji apni khan ke etu type la video loi kena ahi ase. So guys, etia tu moi la hat te hand glove nai. Etu ba thuru le ase de. Acha, etu apni khan la kotha ba etu ke ki mate, etu moi la comments apni khan ke free ba rakhi dise, comments kuribi etu. Aro apni la sathi bhai khan ke bi share kuri dibi. Gun bi ekdam bhal ase de. Gun bi ekdam bhal ase de. Misa koa nohoi, apni khan bi gundai sabole to gundai sabi, etu ke moikhan la kotha para maihudi mate na, etu guru la paikhana ase, etu karne apni khan la kotha para etu ke ki mate, etu comments kuribi. Comments kuribole jaga free para rakhi dikena ase. So guys, thank you so much for watching my video and we will meet next video. Etu karne kiman jun ba moi la video te sai, aji na kuri na subscribe kuri thakibi, like kuri thakibi, ekjun jun ke share kuri thakibi, aro bye bye.